Personne d'autre ici n'a parlé. Donne-nous de l'eau. Mais pas gaspiller mon eau pour toi, crampon. Ou rincer la bouche. T'aurais pas dû lui mettre un bout dedans. Garde-toi. Un homme qui joue avec la boue comme un môme. Des soldats. T'as même pas l'âge que t'avais quand t'es né. Froid. T'auras encore plus froid dans pas longtemps. Prendrai le manteau quand tu seras mort. Avant, peut-être faire un coma et la jouer. Tu te rends pas service. Prendre quelqu'un avec un couteau dans le dos. Tu le retires et tu te le plantes dans la poitrine. Boire de l'eau. Au moins, tu pars en douceur. Tu veux pas vivre? Assez d'eau pour nettoyer toute la saleté autour de la blessure. Tu ne ferais pas de mal à l'épure. Je peux me permettre de partager si j'ai le manteau. Où tu l'as eu? Qualité. Parce que tu as l'habitude de porter, la voler. T'es un de ces gangsters de l'armée, pour ça que tu as été abattu. T'es pas le premier à mourir dans ce manteau. Tu me fais attendre pourquoi? Pour que je te haïsse avant que tu meurs? Déjà d'autres qui le font. Ça ira chercher un bon prix. Reste des vieux marchés dans le nord. C'est un manteau qui vaut la peine d'attendre une mort qui va pas traîner. J'ai des dépouilles dans le noir. Faut risquer le jour. Les vieilles rapaces font ça. Font pas long feu. C'est des loques. C'est pas ce qu'on prend dans le noir. Un ouvrier, l'odeur de son travail, une manche déchirée. Il lui reste quelque chose d'un vêtement? Mais il est de soirée, une salope assez conne pour se tirer avec ça sur le dos. Si elle n'avait pas été tuée, elle serait morte de froid. Pas l'habitude de courir, rester tombé loin derrière son groupe. Le gosse était encore plus loin derrière. Même pas rester avec lui pour lui tenir la main. C'est que c'est son gosse, bonnet de laine de la même couleur que son chemisier. Pas besoin de leur lire les lignes de la main, de les cogner à la saleté sur leurs vêtements. Valent la peine. Vu t'accrocher à un clou, déchu, déchiré là où elle a tiré, dommage. Déchiré. Quelqu'un qui est passé avant, il y avait une fortune cousue là-dedans. Mais c'est la veste. Plus besoin après ce qu'il venait de trouver. Chaussettes.
bonne chemise s'est déchirée. J'ai filé une beigne, hein, ça a fait branler les dents. Trop qu'il vole. Et des fois, grouille sur les morts comme des rats. Les vivants qui volent les morts. Ou les morts qui volent les vivants. Moi, je ne peux pas jeter. Des fois, ça me rend folle. C'est ça qui fait qu'il ne perd pas la raison. Trouver une auréole sur un mort. Auréole noire, vous croyez. Cerclage d'un fond de seau. Tu pourrais être mort maintenant, tu t'accroches. En quoi ça te fait du bien? Ce trou dans ta poitrine guérira jamais. Pourquoi bousiller un bon manteau, saleté, sang, pourquoi? Qui t'a abattu? Tes potes reviennent pour voir si tu respires encore, te tueront. Facile de mourir quand on ne peut pas faire autrement. Je les ai vus, des tas partout, par terre, là où ils ont été abattus. Ils ne savent plus qui ils sont là-dedans, quel bout est acquis. Les chiens les traînent de tous les côtés, à la fin sont mélangés dans un seul gros corps et allés dans le champ. J'aurais pas vu le manteau, je serais pas resté. Je vais pas le laisser pour qu'il y en ait qui le voient sans savoir ce que ça vaut. Si t'attends trop longtemps, on n'aura même plus de marché. Les gangsters les font fermer. Vendez à la sortie des morgues. Loque. Trier les loques des morts. Comment j'ai pu en arriver là? C'est une blessure. Moi, ma vie, c'est une blessure. Dehors et dedans. Faut que je garde toute ma tête. Les reprises en noir, tu verras pas. Blanchiront, mais sera trop tard. Ça va être ce qui est bon. Un enfant, des loques, ça se vend, n'importe quoi se vend aujourd'hui. Je donne de l'eau, l'étouffe. Il a le réconfort et la douceur de l'eau en mourant, ouais, mais si ça ne lui fait pas le bien qu'il faut, il pourrait vivre encore des jours et des jours. Pas une déchirure, juste sale. Il vomit, pisse ou saigne, son prix pourrait baisser de moitié. Les morts sont couverts de merde, pire que les bébés, toujours été comme ça. Tout ça. Pas meilleur moyen de mourir que de se transformer en saleté, drôle de façon. D'aller au ciel. Même teinte en moi, leurs prix se verront. S'ils trouvent dans la pile de ce qui est bon, ils diront que c'est plus qu'un tas de saleté. Sourire à plein dents comme si j'étais folle. Je crois que je suis déjà en train de faire la tête des morts. Viens des gommes. Tu tues les corps. Moi j'ai des bouts de leurs vêtements. T'as aussi tué les vêtements. Hein? Fallait qu'ils te voient pointer ton fusil sur ceux qui les portaient sur leur corps. Les vêtements.
qui pour vous. Quand j'aurai le manteau, vos prix vont grimper. Fais-le, je te peindrai tous les jours sur mon dos. Étrangle-le avant que le marché ne ferme. Avec la bonne gamelotte. Personne ne verra les reprises. Je tiendrai pour que personne ne les voit. Je leur ferai payer la réparation. Tu vas être ce qui est bon. Me réjouis bien pour les bons moments. C'est fini, c'est pas obligé. Si je peux avoir... Serre plus fort. Regarde. Une corde élastique, t'es fait pour ça? J'entends les coutures qui craquent aux vis, aux épaules. Même les reprises marcheront. Les clients t'as des fous. Pauvre garçon, mais tu le fais pour ta mère. On va serrer plus fort tous les deux. Je triche. Réglementation du marché. Contrôleur en uniforme. Qu'est-ce que je peux faire de plus quand puisqu'on retourne ma marchandise s'il m'attrape. Bon, t'as des reprises déchirées. Si je te vends cher à des comptes d'argent, te prendront pour boucher les trous à rats quand tu t'en iras en morceaux. Je te mets dans la pile de ce qui est mauvais. Si c'est des pauvres qui t'achètent pour en plus, attention à toi. T'es tout distendu. Plus de faim. T'en taperais plus tard. Les gangsters l'ont entraîné à ne pas mourir. Pleure pas. Pleure pas. Je te tirerai plus dessus. Sa respiration va t'aspirer contre son visage. Va s'étouffer tout seul. Il faisait froid, il était encore qu'un enfant tremblait dans ses mêmes vêtements. Il avait été réveillé tôt, pas de petit déjeuner, même pas une gorgée de thé. Il traverse la place d'armes, le bitume brille, les bandes sur le côté étaient blanches. Les salons rouges pas dessus, les armes lui en bordure. Les hommes se tenaient là, l'attendaient tout au bout. Certains des pieds ou bras croisés, se frictionnent sur la poitrine à cause du froid. Même de loin, il savait que la mère qui choisit regardait jamais en face. Le corps un peu tordu, le cou tordu. En ce matin, ça serait comme d'habitude, pas de fantaisie.